funguliwa macho. Leo hii macho ikifunguka, everything itakuwa imefunguka, kwa sababu macho ikishafunguka, ninakwambia kila kitu chako chote kinafunguliwa katika jina la Yesu. Everything kinafunguliwa katika jina la. Wakati Bartimayo alipofunguliwa macho, hata akili zake zilifunguka, hata the body ilifunguka, kwa sababu ilianza kumufu vile inafaa. So hawezi akakanyanga mahali ambapo sio pazuri, kwa sababu saa hiyo anaona. Lakini wakati alikuwa amefungwa macho, hata angekanyanga moto, hata angekanyanga kitu mbaya, kwa sababu aoni. Wakati mpendwa, unapofunguliwa macho, utakapofunguliwa macho, hata utafunguliwa to everything. Haijalishi ni biashara, haijalishi ni familia, haijalishi ni magonjwa yalikulemea. Utakapofunguliwa macho, hizo takataka zote Yesu anaziondoa na unabaki kuwa mzima katika jina la Yesu Kristo. Today it is my prayer that wewe unayenisikiza, Bwana akakufungue macho.